ingki-ok. Ke ingki-ok pen biriklo. Anke lahelo ingki-ok. Pen ladak kepidunji ahormu lo Shillong pen kevan amen thuke. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphan ta hedi neli asap sap sap video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Lapen pini a-video abang ke lalo hedi, neli nanglitum aphan daily life video nangpi videos adho hedi neli nangpi thek-ik-edet athek. Athe osomar pen jat pen ekdom chimililedet time tidi. Amatsi lasi non abang ke neli ako recipe abang si nangliphan nangche-share pon-ikpo pi alo hedi. Mesen recipe nanglitum aphan neli nangche-share pon-ikpo pulo, nanglitum nanglangdun-iknon. Pini ke duita recipe si neli kebonai. Lasi nanglitum aphan nangche-share pon-ikji pi alo, lasi nanglitum nanglangdun-iknon. Jongsi video abang nangli ning dok pulo tangte non kecheng mesen pi-ikdetlo, like pi-iknon. Lapen subscribe kori atum ta dolang pulo tangte neli channel along dam ra nanglitum subscribe kori-ikdetnon. Tangte video abang le pangchengthu-iklonang. Pini kebonai a-recipe abang ke lalo. Lapen pini a-recipe nanglitum aphan nangche-share-ikji pu abang ke lalo. Ingki-ok hedi. Hako ko ke ingki-ok langpong pensi kemung mung mati di, kemung ba kangthu titi mati di. Neli along abang ke langpong abang avedetlo, lasi ne folding paper pensi ne labang kangthu-iklo hedi. Lasi neli nanglitum aphan nangche-share pon-ikji pu asap sap a-clips tame neli nanglitum aphan nangpaklang pon-ikji aphan bor-ikpo. Lapen isi abang ke tharmit kecham pen Shillong amenthu, Shillong amenthu abang nangkejor van alo hedi, amatsi la khangdun. Lapen laso amenthu pen hem tharmit kecham non nangkeklang me tharmit hedi, lasi kangthu. Lasi nanglitum aphan nangche-share pon-ikji pi alo, lasi asap sap clip kakori pon do, nanglitum aphan lasi nangche-share pon-ikji pu. Lasi video abang pangchengthu-iklonang ante. Ke lake ingki-ok lo. Akarahi an ba ignore kori-ikdetnon hedi. Ingki-ok. Yo. Chutney bonai, konang lang-iknon kosonsi ne ingki-ok up chutney bonai hedi. Nang up-etlo. Anke la kupchekpo. Lahelo ingki-ok ke. Alang dolang yo. Alang pathep hok an hedi. Ke ingki-ok pen biriklo. Lopong, harsun so ketoktang ke tharmit. Ke ingti. Dak tok-etpo. What's this, Mom? Ladak ingti pipo. Kita pipo la. Anke lahelo ingki-ok chutney hedi, ako ne la so paper pen di, ako alomso ingthuthulang, mane hala harsun hanso abang ke ne updunde mati di, si la kangthuthupo lapulo ladak hedi. Ke non lahelo jo. Segring ne. Lahelo neli ingki-ok kangthu kidi abang ke men-ik-etlo. Pen ladak kepidunji ahormu an ke lahelo, lake lopong, harsun ke-er, lake hem atharmit jo, thet pipik di, tharmit, lake birik, hanso, lapen harsun kelok, lake folding paper, kebor-i aphanlo, ke lake tharmit alu. Ladak main ke la jo, lahelo Shillong pen kevan amenthu ke, Shillong amenthu jo. Chumpi di pirbi. Shillong amenthu. La-anlo ketunpo pini ke. Non, anke non ne la gutei ta hedi, sop la ta lep-etpo, la ta tok-etpo, lahai sop ta tok-et hedi. Anke mo kangthu ahut nangliphan nangpaklang-ikpo. Lasi non ne la gutei ta ret-et la. Lapen dak harsun ke-er ke aklong si bilo jo. Anke dak bidunpo. Harsun kelok, harsun si kele. Dak bidunpo bokbok. Bokbok mo nangpaklang si dele. Tha mit nangthong tha pirbi. Ke lake musun pen hanso ketok tanglo. Dak lo. Ke la tharmit kechamlo. Ke lake lopong. Biri ke arai si bi-o de pirbi. Mo ingvai dana ha. Ke non thak bidunpo menthu. Ingti nangthe pirbi. Ingti. Lake yo. Cholo. Choko menthu ke. Kupche kedai de. Ke la ne bor chek po non. Ke la folding paper pen chek po yo. Tharmit alo non ke kelong komolo athe tharmit arong kithi apor lo mati di. Keleng thu dampo. Mande. Lapen atharmit kangthu abang hedi, menthu kangthu hedi, men-ik-etlo lahelo jo, neli kehek nangpaklang-ik-etlo. Alu ta sek-etlo hedi, arlo he. Folding paper abang ke seksedetlo he, seta arlo abang ke sek ringranglo, lasi la menlo. Lahelo, menthu kangthu ke, tharmit kecham pen. Lapen non abang ke gute recipe ta neli nanglitum aphan nangpaklang-ik-etlo, nanglitum aphan nangche-share-ik-etlo. Jongsi nanglitum recipe nangningdok pulo tangte like pi-iknon. Lapen subscribe kori amdelang pulo tangte neli channel along damra nanglitum subscribe kori-iknon. Lapen bell icon theng-ik-detnon. Neli nanglitum aphan nangche-share-ikji pu recipe abang ke nanglitum aphan nangche-share-ik-etlo. Lasi jongsi, I hope nanglitum recipe nangningdok ta thek. Ba nangningdokdedet ta thek hedi. Lapen ako lason recipe nanglitum ta chobonai ta theklo. Seta neli kosonsi kabonai ma pu hedi, neli lasi nanglitum aphan nangche-share-iklo hedi. Lasi pini video abang ke daksi ington-ikpo pulo. Ako mo next recipe, next video le ako chetong thiklo nang ante. Kardom.